Көрсүһэр үтүө күммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Кэнники сылларга Россияҕа доруобуйалытынан хааччахтаах оҕо ахсаана икки төгүл элбээбитин бэлиэтииллэр. Онон общество государство иннигэр доруобуйатынан хааччахтаах оҕолору олоххо бэлэмнээһин, иитии-үөрэтии уонна эмтээһин боппуруостара сытыытык тураллар. Дьокуускай куоракка доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин арыллыбыта быйыл бэһис сыла буолла. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук Елизавета Юрьевна Семенова эрдэлээн көмө халаатын эбиэдиссэйэ, Дорооболорун. Виталий Афанасьевич Петров, лечебнай физкультурнай киин инструктора, Үтүө Зинаида Семеновна Максимова доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы киин дириэктэрэ, Саха Республикатын социальнай сулууспатын уонна үөрэхтээһинин туйгуна, Саха Республикатын социальнай харысхалын төлөөх үлэһитэ, философия билимин кандидата. Дорооболорун. Нюргуяна Львовна Суон социальнай медицинскэй салаа сэбиэдиссэйэ, Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үрдүкү категориялаах педиатр-быраас. Үтүө күнүнэн. Егор Егорович Миронов, педагог, психолог. Үтүө күнүнэн. Ираида Прокопьевна Говорова, социальная реабилитация салаатын эбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Уонна Акулина Еремеевна Лаврентьева, социальнай, психологическай, педагогическай көмөнү оҥорор салаа эбиэдиссэйэ, Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна. Дорооболорун. Зинаида Семеновна, эн социальнай харалта эйгэтигэр үлээбитин 33 сыла дии. Аат бастаан эн бу эйгэҕэ үлэҕин Нерюнгри кураттан аҕалаабытыҥ, онно киини салайбытыҥ. Онтон 2017 сыллаахха эйигин социальнай сайдыы үлэ министрин солбуйааччытынан үлэлии олордоххуна, 2017 сылга Республиканскай революционнай киин директорынан аныыллар. Онтон дьэ 2018 сылга бу киини үлэҕэ киллэрбитиҥ дии. Онтон ла дьэ 5 сыл хайыйа ааһа оҕуста. Бу 5 сыл тухары дьэ хайдах үлэ-хамнас барда? 5 сыл буола охсубут эбит. Онно биһиги бу үлэбитин дьэ анализтаан сыаналаан көрөммүт араһанай кыра бэйэбит иһигэр мероприятиялары ыытабыт уонна сборник бэлэмнии сылдьабыт. Онно суруйарга материалбытын хомуйан көрдөхпүтүнэ, аахтахпытына син баһаам элбэх үлэни оҥорбут эбиппит. Онуттан бу сүрдээх интэриэһинэй бириэмэҕэ олоробут. Бу баара-суоҕа 5 сылбытыттан 2 сыл кэриҥэ дистанционнай реабилитация диэни ыыппыппыт. Уопсайынан бастаан ол тоҕуһуну сылларга реабилитация оҕону чөлүгэр түһэрии диэн суох кэмигэр саҕалаан, ону быһааран, бу эмтииртэн, үөрэтэртэн атыннаах буоларын дьоннорго тириэрдэр сүрдээх уһун бириэмэни эмиэ ылбыта. Билигин даҕаны эмтэнэ кэлиэхтэрин баҕараллар эбэтэр үөрэнэ кэлиэхтэрин баҕараллар. Ону бу социальнай реабилитация диэн бэйэтэ кыайан сайдарыгар туох эрэ мэһэйдээх буоллаҕына, ону оҕолорун саастыылаахтарын кытта тэҥҥэ сайдан, тэҥҥэ үөрэнэр, сылдьар кыахтаах гына оннук гыннахпытына реабилитация диэн буолар, социальнай реабилитация диэн буолар. Онон дьарыктаммыппыт. Онтон бу саҥардыы дьэ киирэн оҕолорбутун ылан кыраттан хаҕалаатахпыт дии. Бастаан 18 сыллаахха тохсунньу 18 күнүгэр 40 оҕону ылбыппыт, бэйэбит эмиэ 40 этибит. Бүгүҥҥү күннээххэ 200-тэн тахса оҕо кэлэр уонна оттон үлэһиттэр эмиэ 136-быт. Ону таһынан обязательнай медицинскэй страхованиенан эмиэ отучча оҕо кэлэр. Аны буоллаҕына биһиэхэ оҕолор эрэ кэлбэттэр, төрөппүттэрин кытта кэлэллэр. Ити 33 сыл диэн эппиккэр наһаа элбэх эбит дии санаатым. Аа, бу былаһын тухарыттан, конечно, бу үлэни хайдах тупсаран, хайдах оҕолор сайдыыларыгар көмөнү оҥоруохха диэн, ону бастакы көмөнү киһи төрөппүттэргэ оҥорор буоллаҕа дии. Ол иһин бу оҕону аҕалан туттаран кэбиһэн баран, бу көммүт үчүгэй буолбут оҕону ылар кыах суох хаһан даҕаны. Тоҕо диэтэххинэ, оҕо саамай сайдар сирэ дьиэ кэргэн. Оҕону саамай ис сүрэҕиттэн өйдөөн, билэн, поддержкалаан сайыннарар төрөппүт. Ол иһин биһиэхэ реабилитацияҕа оҕолор бука бары төрөппүттэрдээх, эбэтэр эһэлээх, эбэлээх, эбэтэр саамай кинини кытта дьарыктанар киһилээх кэлэллэр. Ол быһыытынан дьэтинник ахсааммыт эмиэ элбээтэ. Онтон пандемия буолбутугар эмиэ бука бары букуллан хаалбыппыт дии. Хайдах буолара биллибэт этэ. Бука бары дьэ бу Россия дьоно ый курдук олорбуппут, карантин буолан. Онтон иһиттэхпитинэ арай образованиеҕа туох үөрэхтээһиҥҥэ бары дистанционно үөрэнэллэр эбит. Ону биһиги бу хаҥа үлэлээн эрэр дьоннор эмиэ хайдах буолар диэн ону Россияҕа атын субъектары көрдөхпүтүнэ хайдах даҕаны үлэлии иликтэр этэ. Ону ол туохтары үөрэх тэрилтэлэрин көрөн, ону түгүннэрэн бэйэбит түргэн үлүгэрдик түүннэри суруссаммыт ити коллегаларбытын кытта программа оҥорон бараммыт дистанционно үлэлээбиппит. Бастаан, конечно, атыттардаах этэ. Ол гынан баран төрөппүттэрбит сүрдээҕин махтанан суруй да суруй буолан бу биһигини быраҕан кэбиспэттигит, биһи дьиэбитигэр оҕолорбутун кытта хайдах дьарыктанарбытын кытта көрдөрдүгүт диэн инньэ гынан була сатан даже массаж дистанционно оҥоруохпут маннык массажист аhaa кыра оҕолорго куукула тутан олорон эрэ дьэ көрдөрөр маннык гыныахха маннык гыннаххына уоскуйар маннык гыннаххына хайыыр маннык маннык сайдар диэн Оттон онно бу лечебнэй физкультуралар эмиэ уочаратынан онтуктарын барытын көрдөрөллөр. Инньэ гынан оттон төһө кыалларынан поддержкалаан үлэлээбиппит. Үлэлиирбит былаһын тухары биһиги арааһынай саҥа методикалары үөрэтэн, билэн, туохпутун элбэтэ турар буоллахпыт Көрүҥмүтүн. Көрүҥмүтүн элбэтэ турабыт. Онно бастаан икки отделениелаах этибит. Туох социально-медицинскэй, психолого-педагогическай, социальнай диэн. Аха, билигин болаана биэс отделениелаахпыт ол курдук улаатан иһэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу оҕону араас өттүттэн барытыттан поддержкалаан сайыннарыахха наада. Бастакытынан, конечно, саҥа төрөөбүт оҕолортон хааланар эрдэтээҥи көмө диэн. Елизавета Юрьевна бэйэтэ үчүгэй баайтык кэпсиэҕэ. Эмиэ түһүрдээх улахан үлэ уонна ити самай перспективалаах оҕону төһөнөн эрдэттэн саҕалыыбыт даҕаны оччонон результата үчүгэй буолар. Онтон оҕо, конечно, бу сайдарыгар мөттөх буоллаҕына, тоҕо, тоҕо сайдыбатын билэн диагностикалаан көрөн баран кинини бу психолого-педагогическай реабилитация диэн кини сайдарыгар көмөлөһүөхпүтүн наада. Ол ону көмөлөһөр арааһынай ньымалар элбэхтэр. Аны бу Акулина Еремеевна эмиэ кэпсиэҕэ. Онтон бу туохпут барыта туохха тоҕо оҥоһулларый диэтэххинэ, кини бу олоххо олорорун дьон ортотугар үчүгэйдик сылдьарын биһиги бэлэмнээн таһаарыахтаах буоллахпыт. Социальная адаптация диэн. Ону дьэ хайдах адаптируйдуурбутун. Оҕону кытта дьарыктамматаххына оҕо бэйэтэ ис санаатыттан кыайан үөрэнэн оҥорон испэт, ону барытын үөрэтиэххэ наада. Онтон көннөрү оҕо холобура биир тылы от күҥҥэ 33-тэ иһиттэҕинэ хаҥаран киирэн барар буоллаҕына, биһиги оҕолорбут олох 330 тестиэхтэрин наада буоллаҕа дии. Ол курдук туох баар олох көрүҥүн барытын элбэхтик хатылаан, элбэхтик көрдөрөн, элбэхтик быһааран биэрдэххинэ, ону сатаатаҕына дьэ бу адаптация диэн буолар. Ону бастаан кэллэхтэринэ хамай боростуойтан эттэххинэ кини бэйэтин көрүнэригэр суунара, тараанара, дьиэ иһин хайдах көрөрө эҥин барыта көрдөххүнэ боростуой курдук. Ону барытын үөрэтиэххэ наада. Ол иһин бу дьиэ социальная адаптация туоҕа отделениета баар буолбута. Ирида Прокопьевна ис өттүн бартын үчүгэй баҕайытык кэпсиэҕэ. Уонна, конечно, оҕолор бука бары доруобуйаларыгар хааччахтаах диэн аатыгар да баар дии. Ол арааһа наһаа элбэх. Онон бартын бу доруобуйаларын поддержкалыы сылдьан бу маннык бартын дьарыктаныахха наада. Ол иһин социальнай медицинское отделение эмиэ, конечно, хайаан да баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онуттан бу специалистарбыт саҥа арааһынай методикалар бааллар. Егор Егорович ол сенсорнай интеграция туһунан эмиэ үчүгэй баҕайытык бүгүн кэпсэтиэхпит. Аха, методикаларбыт элбэхтэр. Элбэхтик кэпсиэххэ. Ол иһин оттон бу сотору эмиэ кэлэр бүтэһигэр конференция оҥороммут, ону дьэ ол ис хоһоонун үчүгэйдик ырытан кэпсэтиэхпит. Кылгастык кэпсээтэххэ итинник, уһуннук кэпсээтэххэ кэпсиэххэ. Семеновнаттан хас саастарыттан кэлэллэр? Ханнык бу холобура хастаах? Саҥа төрүөхтэриттэн. Хаҥа төрүөхтэриттэн. Бу ранняя помощь эбэтэр эрдэтээҥи көмө диэн сорох оҕолор хомойуох иһин төрөөт даҕаны бу хааччахтаах буолаллара биллэр. Сенсорнай диэн ол аата көрбөт эбэтэр истибэт буолаллар. Билигин ону роддомнарга бэрэбиэркэлииллэр. Ону таһынан оттон бу көстө сылдьар эмиэ уратылаах оҕолор төрүүллэр. Уонна буоллаҕына олорор иҥин буоллаҕына оттон уже сайдыыта атын буоллаҕына биһиэхэ кэлэр кыахтаналлар. Ол иһин саамай эрдэ оҕолорбут биһиэхэ үс-түөрт ыйдарыгар кэлэллэр батта. Ол курдук ол онтон саҕалыыбыт уонна 18 саастарыгар диэри. Кырдьык даҕаны олох бу наһаа улахан көмө биллэн турар олох. Оҕо төрүөҕүттэн бу олоххо тахсаргар дылы бэлэм буолур дылы эһиги кинини кытта бииргэ буолар эбиккит дии. Акулина Еремеевна бу социальнай, психологическай, педагогическай салааҕа реабилитация хаамыыта хайдах барарый? Улахан болҕомто туохха уурулларый? Социальный психолого-педагогическай отделениеҕа үлэлииллэр логопедтар, дефектологтар уонна психологтар. Биһиги сүрүн сыалбыт буолар оҕону хаҥарарга үөрэтэбит логопедтар уонна оттон олоххо коммуникативные навыки диэн билин кэпсэтэргэ, онтон психологтарбыт буоллаҕына кинилэр психологическай туруктарын бөҕөргөтөргө дьарыктыыллар. Биһи туттабыт арааһынай методтары, ол курдук вербатональный метод диэн урут Нерюнгрига Сувак центр үлэлиир. Ол методын туһанан мөлтөхтүк истэр уонна хаҥатыгар мөлтөх оҕолорго туһанан үлэлиибит. Онно биһиэхэ баалар араас вербатон диэн аппараттар. Уонна буоллаҕына туһанабыт өссө туох аутистический спектрдаах оҕолорго социальная история диэн методы туһанабыт, ону таһынан билигин авотерапия диэн киллэрэн эрэбит. Ол тугуй авотерапия? Авотерапия диэн буоллаҕына оҕо поведенческой бэйэтин бэйэтин туттунар, холоро контроланар кыанарга дьарыктыыбыт, үөрэтэбит, хаҥа киллэрэбит. Ираида Прокопьевна, бу реабилитация сүрүн соруга доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору социализациялааһын буолар буоллаҕа дии. Биһиги отделениебыт социально-средовая реабилитация дэнэр 2019 сыллаахтан үлэлээн аҕалаабыппыт. Биһиги буоллаҕынан үлэбит сүрүн соруга диэн оҕону дьон быыһыгар сылдьарга үөрэтэбит. Сөп. Ол курдук хас дааны тугунан салаанынан сайыннарабыт оҕолору социально-средовой диэн социально-бытовая адаптация дэнэр уонна социокультурная диэн. Бэйэлэрин суунан, көрүнэн, аһыыр, аһыырга эгин сайыннара сатыырбыт туохпут сүрүммүт диэн социально-бытовая адаптация дэнэр. Уонна оҕолору били дьон быыһыгар сырытыннаран дьоҥҥо үчүгэйдик сыһыаннаах ийэм буолалларын курдук хайыыр сайыннарар өттүбүт социально-средовой диэн. Онно тараас утренниктар, мероприятиелар, бырааһынньыктар ийэм буолаллар. Онно бастаталларда айым боллах. Биһиги отделениеҕа педагоги, психологи диэн үлэлииллэр. Биирбит оттон өтө они барытын кулбаан кэбиһэр социально-средовой дэнэр буоллаҕа дии. Маҕаһыыҥҥа автобуска. Уонна биир самай улахан туохпут диэн аһылынна быйыл январьга учебно-сопровождаемое проживание диэн. Оҕолору онно 14 саастарыттан 16-тарыгар дылы самостоятельно дьиэлэригэр хатаан бэйэлэрэ дьаһанан олорбот оҕолору бэйэбитигэр ыламмыт онно үөрэтэбит. Маҕаһыыҥҥа сылдьаллар, бэйэлэрэ ас астаналлар, таҥастарын бэйэлэрэ сууналлар. Хасса да төрөппүттэр аҕалан хааллараллар уонна киэһэ кэлэн ылаллар. Араас методикалар бааллар биһиэхэ отделениебытыгар игровая коммуникация диэн баар эп. Оҕону оонньоон сайыннарааһын. Через игру дэнэр. Икки кабинеттаахпыт социально-бытовой адаптация диэнэ үүт-үкчү городской квартиралар курдуктар. Бары барыта баарынна. Кухнялара, утуйар хосторо, суунар хосторо. Оттон били стиральная машинка тиийэ баар, микроволновка им барыта. Сөп. Үс кабинет Монтессори терапия киинэ баар. Мария Монтессори методикатынан оҕону сайыннараллар. Гарденотерапия диэн баар. Саҥа направлениело реабилитацияҕа оҕолор сиринэн, буорунан, сиэмэнинэн, ииннэн бар үүнээйинэн барыта тыҥнаах үүнээйинэн дьарыктананнар сайдаллар. Трудотерапия диэн иистэнэн, бэйэлэрэ тиһэн маннык украшение оҥостон бараллар. Оҕо мелкой моторикатын сайдар онно, оҕороннон иин бэйэлэрэ оҥороннор илдьэ бараллартан наһаа сөбүлүүллэр. Арт-терапия диэн баар, оҕону уоскутан, уруһуйдатан сайыннараллар. Биһиги центрбыт үлэтэ уопсайынан барыта оннук хас биирдии занятие төрөппүт обязательно сылдьыахтаах диэн. Хайаан даҕаны. Оҕо тугу гынарын төрөппүт көрүөхтээх, төрөппүт үөрэниэхтээх, ону дьиэтигэр баран ону хатылыахтаах. Били киирэннэр биэхэ занятиеларбыт 30 мүнүүтэлээхтэр, биир занятие 30 мүнүүтэ сылдьан бараннар умнан кэбиһиэн сөп буолаа дибит тоҕо. Ону дьиэлэри тиэн хатылыахтаахтар хайаан даҕаны тэтэрээттээхтэр, тэтэрээттэргэ домашнее задание бээтин уһуруйан биэрэбит онно. Он төрөппүттэрин кытта сылдьаллара ордук көдьүүстээх биллэн Оннук. турар. Юргиана Львовна, бу социальный медицинскэй салааны тоҕо медицинскэй диэн буолбакка, социальный диэн аттанарын баһаалыста баһаран биэрери. Социальный медицинский диэн аттанарын. Коллегаларым эппиттэрин курдук биһиги тэрилтэбит үгүс Основной сыалбыт, сорукпут бу оҕо олоххо киириитигэр социальный сыһыаннарын тупсарарга бары бииргэ үлэлиир буоллахпыт дии. Бу түөрт отделение бары ыкса сибээстээхпит. Биир биирэ суох табыллыбат курдук. Ааппытыгар даҕаны баар бу этэппиппит курдук доруобуйатынан хааччахтаах оҕолор диэн. Бу оҕолорбут тулалыыр эйгэлэригэр эрэллээхтик сылдьалларыгар, күннээҕи боппуруостарын быһаарсалларыгар, бэйэлэрин көрүнэллэригэр, социальнай боппуруостарыгар быһаарсар дьон буолалларыгар бу биһиги бары онно үлэлэһэбит. Тоҕо биһиги медицинскэй медицинскэй реабилитация үһүс этабын биһиги үлэлиибит. Бастакы иккис этаптара бу доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин чэрчитинэн ыытыллар. Биһиэни булан үһүс этап диэн буолар. Бу оҕо холобура доргуйдар хааччахтаах оҕо холобура эттэххэ ложканы туппат, чаакканы туппат, аан тутааҕын арыйан киирбэт тахсыбат буоллаҕына, холобура биһиги специалистарбыт чопчу онно кыттар былчыҥнарын сайыннаран бу функцията намтаабыт буоллаҕына ону эрчийэн хаанын сүүрүүтүн түргэтэтэн тупсаран оччоҕуна биирдэрэ бу холобура биһиги оҕо мобильнай функциятын үрдэтэбит. Ол оннук функциялаах буоллаҕына, онтугата күүһүрдэҕинэ, кини дьэ бу бытовой адаптацияҕа түргэнник киирэр буолар. Ол иһин бу бары ыкса сибээстээхпит. Онтон ол функциятын тупсарарга биһиги отделениебытыгар араас методтар бааллар. Физиотерапия метода баар, лечебный уонна адаптивный физкультурный занятиялар бааллар, массаж хаста көрүҥэ баар уонна гидрореабилитация диэн ыытабыт. Медицинскэй көмө буолар. Бу оҕо именно олоххо киириитигэр кини хайдах сыһыан социальный сыһыаннарын тупсарарга. Салгыы бу реабилитациялааһыҥҥа ыытар араас дьарыктар элбэхтэр буолла дии, Егор Григорьевич. Ханнык холобура ньыманы ордук туһанаҕын уонна быллаана бу эһиэхэ сава няня диэн хос баар эбит дии. Онно оҕолор ордук сөбүлээн дьарыктаналлар эбит. Ол туһунан кэпсээр этэ. Биһиги центрбытыгар, үлэбитигэр ол республика үрдүнэн аан бастакы 18 сыллаахха туох диэн туохха аҕалбыппыт. Сава няня диэн хоспут биһиэнэ сенсорно-динамический зал диэн сөп. Туох хос маннык көрдөххө оҕо киирэн оонньуур хоһун курдук. Онно биһиэхэ бааллар хачыаллар, гамактар, били тохтор диэххэ Онон манан били хаамар туох кирилиэстэр дэхпит сөп. Онно оҕо киирэн, ол биһи хоспутугар киирэн били, например, гиперактивный сатаан биир сиргэ олорбот оҕолор киирэннэр онно уоскуйуохтаахтар, хачыалланнар, били гамакка сытаннар. Онтон били аутист оҕолор бааллар. Сатаан бэйэлэрин били эттэрин-ханнарын үчүгдүк чувствуйдаабат оҕолорго биһи ол гамакка сытыраммыт, ол били тугун этин-сиинин бэйэтин үчүгдүк үллэри үөрэтэбин. Эп онно киллэрэммит биһи туохтар туһан утяжеленное одеялалар бааллар биһиэхэ ыарахан били туохтар утяжелителлэри оҕолорго илиилэригэр иҥкэтэрдэбит. Онно эрчийэбит аха жилеттары иҥкэтэрдэммит оҕо бэйэтин этин-сиинин үчүгдүк билэригэр хайыырыгар. А так мин ол хоһум үлэтигэр били аан бастаан центрга илдьи киирпэр 18 сылаахтан туһунан үлэлээбитим. Бастаан барыта изнационный эптин курдук түөрт группалаах этибит. Түөрт группа бастаан бастаатылын үлэлээбитим. Бастаатылын үлэлээбитим, онтон ол кэнтэн ол саҥа методиканы ыламмыт, ол сенсорная интеграция иннин бу билиҥҥээҥи үлэлиир дьабын. Үлэлээбитим уже бэһис сылым барда. Ол оҕолор, а так оҕолор самый ситуация сөбүлээн киирэр дэр ол мен хоһум диэн. Төрөптөр бархайылар бала. Били даже суруллубатаҕына даҕаны, хэп оҕолорго анаабаттар планы выпла биһи диагностикантан ону анамматаҕына даҕаны оҕолор төрөптөр биликэннэр ыйыталлар. Төрөптөр көрөллөрүгэр туох курдук тоҕо оҕо киирэн оонньуур маннык сынньанар оонньуур хоһо курдук көрөллөр төрөптөр. Ону биһи занятияларбытын барытын оонньуу көрүҥүнэн ыытабыт. Оонньуу били олох маннык занятие курдук буолбатах уруок курдук ыыппаппыт. Оннук бара сөбүлээн дьыллар. Оннук саҥа туох методика так. Ол хоспор киирэннэр точно маннык быһааран эттэххэ оҕо тэҥ тохтоххойум маннык оҕо этэ-сиинэ уонна мэйиитэ тэҥҥэ үлэлиэхтээх диэн ол мин хоспор киирэн. Оҕо например хачылга олорор, хачылга олорон мээнэ хачыллаабакка эрэ, хачыллыы олорон бile хачылга эбэтэр туран эрэ да, туран эрэ мээчик хабаар, оччоҕуна харазы биһи эппит-сииммит үлэлиир уонна хабарбытыгар бile хабабыт дии, онно хабарбытыгар харазы мэйиибит үлэлиир. Эбэтэр бile хачылга олорон эрэ пример эттэххэ. Хачылга олорон били пазллар хомуйабыт, таах мээнэ олорон хачылааппыт. Икки туохпутун тэҥҥэ үлэлэтэбит диэн. Хас да тугу тэҥинэн син тэҥҥэ аһа. Били мэйиибит үлэлиир тэҥҥэ уонна эппит тэҥҥэ үлэлиир диэн. Елизавета Юрьевна, эн эрдэлээн көмө салаатыгар үлэлиигин дии. Бу үлэ хайдах барар? Эрдэттэн көмө салаатыгар туһаайан этиэхпин баҕарабын. Төһөнөн көмө эрдэ аҕаланар да оччонон эппиэтэ ордук улахан буолар. Учуонайдар суруйалларынан уонна биһи үлэһиттэр кэтээн көрүүбүтүнэн түөрт-алта ыйдартан хойута суох кэллэхтэринэ быдан ордук туһалаах буолар. Уонна бу биһиги перинатальнай киин быраастарын кытта ыкса үлэлиибит. Илиибититтэн илиибитигэр ылабыт оҕолорбутун. Оннуттан хайдах оҕону ылбыккытын билээт буолла. Диагностика гин эһиэхэ бэйэҕитигэр оҥоһуллар да? Эһиэхэ бэйэбитигэр оҥоһуллар. Биһиги междисциплинарная команда диэн методиканан үлэлиибит. Ол команда иһигэр клиническай психолог, быраас, дефектолог, сынан үс-түөрт буолан бу оҕону тула эргитэ сылдьан көрөбүт. Кини доруобуйатыттан хаалаан, төрөппүтүн кытта хайдах сыһыан сыһыанын кытта үөрэтэн аан бастаан төрөппүттэр, онтон уопсайынан биһи ыалбыт оҕо, гынан баран оҕоҕо көмөбүт төрөппүттэринэн через буолар. Уонна оҕо куттаммакка төрөппүттэриттэн көмөнү ылар. Уонна төрөппүт холобура оҕо хаҥа төрүөҕүттэн доруобуйатыгар били чакра ыйааһыннаах дуу или туора хааччахтаах төрөөбүт буоллаҕына аһары маннык сверх забота диэн бар дии аһары хайыыбыт чороҥ курдук илдьэ сылдьабыт. Ол онно оҕо хайдыыта, конечно, эмиэ хайыыр. Бытаарар аха. Ол иһин биһи төрөппүттэр кытта ордук үлэлиибит. Төрөппүттэри уоскутан, быһааран, бу оҕо хайдах атыннык сайдыаҕын сөбүн көрдөрөн биэриэххэ наада. Ону кырдьык ол 4-5 буоланнар бука бары оҕо сайдыытын сыаналыыллар. Ону таһынан төрөппүттэргэ ыла 200-тэн тахха боппуруостаах туох биэрэҕиппат анкета. Элбэх тест баар. Тест. Ону бу маннык эппиэттээбитин көрбөккүн, ону боппуруостарын эппиэттии олорон эрэ киһи толкуйдуур буоллаҕа дии. Ону барыта эмиэ уһуруллар. Оҕо хайдах утуйан турарыттан, хайдах киэһэ утуйарыгар диэри опросник. Онон үөрэтэн баран дьэ бу оҕо хайдах сайдыахтааҕын программа оҥороннор дальше үлэлииллэр. Ону кыра оҕо уопсайынан бу үс сааһыгар диэри түргэн баайытык сайдар дии. Олоххо бастакы бу туоҕа акылаата чэрчитэ барыта онно ууруллар буоллаҕа дии. Онтон онно ол наукабытын көрөн хайаатахпытына киһи наһаа туохтук төрүүр ситэтэ суох. Төрөөн баран холобура мэйиибит ол биир сааһыгар диэри физически даже сайдан улаатан хайыыр буоллаҕа туохтуур. Ол кэми көтүппэккэ хайаатаххына иһин элбэх оҕону бу доруобуйата хааччахтаныаҕын киһи хайа профилактикалыан сөп. Фонд будущих поколений биһини эрдэттэн көмө систематын лаборатория детства через көмөлөһөр. Көмөлөспүтэ үс сыл буолла, бу хүрбэ биир сылтан. Ол салааннан элбэх специалист улахан федеральнай центрдарга үөрэннибит. Элбэх районнарга, хоту улуустарга служба ранней помощи диэн саҥа олох эрдэттэн көмө службалара аһылыннылар. Чоҕуна эһи кииҥҥит улуустары кытта эмиэ үлэлиибит. Улуустарга сылдьабыт, специалистарга көмө биэрэбит, оннуттан оҕолору эмиэ диагностикалыыбыт, көмөнү уопсайынан тула өттүттэн үлэлии сатыыбыт. Онтон аны били пандемия диэбиппит кэнниттэн куһаҕан үчүгэйэ суох диэбит курдук дистанционнай үөрэх алдьархай сайынна. Онон дьиэти соҕуруу Санкт-Петербурга эҥин баар институттары кытта олох билсэ олороллор бу дьоннор. Ыкса билсэ олороллор, тэҥҥэ үлэлииллэр. Уонна бу республикаҕа баар бэйэлэрэ тэрийбит ол эрдэ көмөлөрүн кытта элбэх баай киһини үөрэттэр диэччи үс сүүстэн таҕыста баһылаах. Онон оттон республикабытыгар бу маннык оҕолорбут проблемаларын баһаардахпытына кырдьык оҕо хайдыыта тупсуо диэммит наһаа эрэнэбит. Виталий Афанасьевич бу. кииҥҥэ араас тренажердар, заллар уонна бассейн бар дии. Бу маны эһи хайдах туһанаҕыт? Үс индивидуальнай малый заллар бааллар. Ол индивидуальнай занятиелар буолаллар ол үс кыра залларга. Биир улахан бассейн баар. Уонна биир спортивнай зал диэн улахан групповой занятиелар ааһаллар онно. Уонна тренажерный зал баар. Ол онно эмиэ улахан хаастаах оҕолору индивидуально дьарыктыыбыт. Бассейммытыгар групповой занятиелар ааһаллар. Уонна индивидуальный эмиэ доруобуйата тутулуктаах. Били, например, дисциплаах оҕолору харбыырга үөрэтэбит. Дисциплаах оҕолор хааманнар үөрэллэр аҕай. Ууга киһи ыйааһына чэпчиир буоллаҕа. Ыйааһыннара чэпчээн. Бэйэлэрэ хааман. Бэйэлэрэ барахатыыллар. Психологически наһаа үчүгэй. Уонна групповой занятиеҕа эмиэ били биэстии алталыы оҕо киирэр группаҕа араараммыт киллэрэммит онно дьарыктыыбыт. Онно индивидуальнайга ликотека диэн заллаахпыт кыракый. Онно били эмиэ аҕыйах ыйдарыттан биир хаастары дылы. Хаҥа хылла сылдьар оҕолор, хаҥа хаама сылдьар оҕолор эмиэ индивидуально ылан дьарыктыыбыт. Онно спортивнай залбытыгар эмиэ Итиннэ эттэххэ оҕо сыллара саамай туохха Туһалаах. туһалаах буолбатах саамай наадалаах. Онуттан хороҕор ой мин оҕом сразу сүүрэн барбыта диэн буолар. Ол Ону буоллаҕына барытын поэтапно оҥоруохха наада. Бастаан по-пластунски ыһыллыан наада диэбит курдук. Ону эмиэ төрөппүттэргэ били көрдөрөммүт хайыыбыт дьарыкта дьиэлэригэр тиийэннэр хайдах бэйэлэрэ дьарыктыахтаахтарын көрдөрөн биэрэбит. Уонна били умнан биспэтиннэр гына, например, били тиийэн мааннар быраҕан биспэтиннэр гына төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрэ үөрэнэллэр. Индивидуально Эмиэ занятиеҕа сылдьаллар. сылдьаллар, аха. Барытын тэҥҥэ батыһа сылдьан көрө сылдьан үөрэнэ сылдьаллар. Онно бу хайын билигин туохха да кыахтаахпыт. Таһырдьа маннык полелаахпыт, били детская площадка курдук улахан. Онно адаптивная физическая культура диэн биэ курдук группанан араараммыт оҕолору, например, спортивный били туох курдук футбол көрүҥэ буоллун, волейбол буоллун, то били туохтара физически үчүгэй оҕолорго үчүгэйдик бэйэлэрин хамсанар оҕолору команднай били туох курдук оҥоруохтаах Команднай оонньуур. Аха, оонньуу курдук. Паралимпийскай били оонньууларга бааллар диye, оннук курдук. То начальный этап эмиэ хайыахпыт диэммит оҕолорго эрэл баар. Уопсайынан оттон бу оҕо доруобуйатыгар ограничениета арааһынай буоллаҕа дии. Ол чэрчитинэн биһиги 25 программаны улахан-улахан гына үллэрэммит суруйбуппут. Уонна былырыыҥҥыттан ыла киллэрэммит комплекснай диагностика диэни оҥоро сылдьабыт. Бу буоллаҕына кэлээт даҕаны оҕолор бэйэлэрэ докумуон бөҕөлөөх кэлэллэр. Элит статустаахтар эбэтэр туох сылдьар балыыһаларыттан направлениелаахтар. Инньэ гынан ону иккистээн барытын араанай анализтаабакка, хайаабакка сразу биэс специалист, үс быраас, психолог, дефектолог, социальный специалист олороннор эрэ ол биэстэ боҕону һыгынньахтаабакка уонна биэстэ тоойуом аатын кимий диэбэккэ барытын бииргэ онно бу оҕо киһини кытта хайдах кэпсэтэрин, хайдах поведениелааҕын, саҥата-иҥэтэ хайдаҕын наблюдайдаан көрөн олорон эрэ, уонна эбии боппуруос биэрэн эбэтэр эбии ылан хамсатан, ол аата комплекснай диагностика диэни былырыыҥҥаттан оҥороммут, чаас аҥарын иһигэр киниэхэ бу реабилитациятын маршрутун оҥорон биэрэбит. Инньэ гынан үлэбитин сүрдээҕин бэрээдэктээтибит уонна түргэтэттибит. Холобур, 21 хонукка кэллэхтэринэ, урут хас быраас кабинетын аайы уочараттаан уочараттааннар нэдиэлэбит аҥара хороҕор нэдиэлэбит даҕаны барыта оннук барар этэ. Аха, онтон дьэ хайда үөрэппэккэ үлэлиигит диэн боппуруос кэлэр буоллаҕына, хас биирдии специалист оҕону барытын бэйэтигэр кабинетыгар киллэрэн, аны маршрутунан кэлбит оҕону бэйэлэрэ бука бары туһунан тестированиелаахтар, бэйэлэрэ туһунан диагностикалыыр арааһынай методтаах буоллахтара дии. Дефектолог гиэнэ атынынан, психолог гиэнэ атын, быраастар бэйэлэрин гиэннэрэ атын. Ону үөрэтэн баран дьэ бу кини дальше үлэлиирин уже бэйэтин үлэтин онно былаанныыр. Ол иһин онно өссө бу манна бэрээдэктээммит, холобура, нарушение опорно-двигательной системы бу этэ-хаана кыайан сайдыбатах туу ДЦП иҥин диэн бары билэллэр в основном. Аха, онтугайбыт ДЦП эрэ буолбатах, арааһынай туох элбэх буоллаҕа дии. Бу оҕолор аны биэс саастарын группатынан араарабыт. Төрүөҕүттэн үһүгэр дылы, төрдүттэн алтатыгар дылы, сэттэтиттэн уонугар дылы, 11-иттэн 13-үгэр дылы, 14-үттэн 17-тигэр дылы диэн 18-ынан бүтэн хаалар буоллаҕа дии. Итинник арааран баран, ону таһынан көрбөт оҕолорго туһунан, истибэт оҕолорго туһунан уонна элбэх баҕайы бу ментальнай нарушениелаах эбэтэр расстройство аутистического спектра диэн эбэтэр бу аутистка маарыҥныыр уларыйыылаах диэн оҕолор кэлэллэр. Олорго эмиэ туһунан программа суруйбуппут. Уонна дьэ бу саҥарбат оҕолорго туһунан программа. Ол программабытын эмиэ сааһыгар сөп түбэһиннэрэн хайыыбыт уонна ол били диагностикабыт туһунан онтон дьэ туохха специалистка киирдэхтэринэ бэйэлэрэ дьэ индивидуальный бу манна сөп түбэһиннэрэн индивидуальный программалара барар буоллаҕа дии. Онуттан бу реабилитацияны отуттан тахса сыл үлэлээммин наблюдайдан көрдөхпүнэ нормативный докумуоннарбыт саҥа оҥоһулла сылдьаллар. Бастаан 95 сыллаахха Безлепкина диэн Минтруд министрэ баар эрдэҕинэ типовой реабилитационный центр диэн кыра маннык смет туох тахса сылдьыбыта. Аха, ол кэнниттэн олох барыта эмиэ дьэ олохпут ынырык уларыйыылаах кэмнэр буоллахтара дии. Ону быйыл ити кэтэһэ сылдьыбыт реабилитация туһунан сокуон тахсыахтаах. Ону бу сокуон тахсарыгар бэлэмнэнэн туох стандарттар тахсыбыттара. Уонна билигин икки субъекка туохха Свердловскай уонна Тюменскай субъектарга страховой пуонд через туох буола турар экспериментальнай площадкалары көрбүттэрэ. Ол онно бу суруллубут стандартары көрөн биһиги ити программабыт өрөп түбэһиннэрэбит. Ити программабыт биһиги стандартарбыт буолаллар, онтон бу специалистар бары бэйэлэринэн методистар буоллахтара дии. Ону таһынан бу буквально декабрь ыйга бу сыл бүтүүтүгэр методическай отдел отделение аспыппыт. Онтон онтукпут саҥа үлэлээн эрэр. Ол иһин оттон билигин бу кэпсээммититтэн даҕаны көрдөххүнэ сүрдээх элбэҕи үөрэтиэххэ, билиэххэ наада, барыта наада буоларын уонна олох оннугар турбат ити үөрэнэрбит тухары саҥаттан саҥаны киллэрэн үлэбитигэр сөп түбэһэр гына туттар гына оҥостор буоллахпыт дии. Ханнык методиканы туһанаҕытый холобура хайаан да иитии үөрэтии үлэтигэр ким эрэ тугунан ньыматынан Оннук буоллаҕа. Бу Акулина Ремеевна саҕалаабыта верботональный метод диэн. Ол методынан дьэ бу Нерюнгритааҕы сувак ол эрэ методынан бастаан үлэлээн саҕалаабыппыт. Бастаан биһиги истибэт оҕолоох төрөппүттэр мустаммыт ол Загребка бара сылдьаммыт көрөн кэлэммит. О дьэ наһаа да үчүгэйбит бу истибэт Югославияҕа баран кэлэн. Аха, Хорватия. Истибэт оҕолор истэр буолаллар, хаҥараллар эбит диэн үрдээх күүскэ дьарыктаммыппыт. Инньэ гынан оттон субак туһунан истибэтэх киһи уоҕа буолла дии. Ол сылдьалларын тухары дьэ бу наһаа ыраах Дьокуускайга баара буоллар дии төрөппүттэр хайыыллар этэ. Онтон 5 сылтан суперзакон диэн тахсан били элбэх баҕайы льготалара сүтэн хаалбытыгар арай оҕолорбут кэлбэт буолбуттара аҕайаабыттара. Акулина Ремеевна долунна эмиэ сыантыр хааланыаҕыттан үлэлээн оттон манна кэллэҕэ дии. Ээ, мен Нерюнгриттэн. Ааха, Нерюнгриттан. Ол иһин ол методикабытын тутан аҕалан, онтон манна кэлбиппит антах былаан ол 5 сылтан ыла арааһынай били сайдыылара мөлтөөбүт оҕолору, саҥарбат оҕолору бэйэбитигэр ылан дьарыктыыр буолбуппут. Ол иһин методикабыт онно сөп түбэһэр эбит диэн эмиэ үрдээҕин астынар этибит. Ону таһынан оттон Нерюнгригэ ол били ДЦП-лаах оҕолорго туһунан центр тэриллибитэ. Ол иһин ол оҕолору хайаабатахпыт. Оттон бу центр комплексно барыларын ылар буоллаҕа Ол иһин ол эрэ методика туттуллар буолбатах. Оттон онно этэбин дии олох сайдарын тухары араас элбэх методиканы оҕолорго сөп түбэһиннэрэн барытын хайыахха наада. Туттаатыххына. Билигин буоллаҕына бу туох диэни үөрэтэ сылдьабыт альтернативная речь диэн баар. Истибэт оҕолор буоллаҕына олох саҥарба истэр гынан бараннар хаҥарбат оҕолор эмиэ элбэх баайылар. Ол гынан баран хомойуох иһин кинилэр хаһан даҕаны маннык биһи курдук олорон эрэ кэпсэтэр гына саҥалара хайдыбат. Онтон араас биричиинэтэ элбэх буоллаҕа дии. Ол оннук дьоннорго альтернативная речь диэн или-илиилэринэн кэпсэтиэхтэрин сөп. Или буоллаҕына маннык коммуникатор диэн таблицалары көрдөрөн кэпсэтиэхтэрин сөп, пикс диэн бэйэлэрин наадаларын дьоннорго этиэхтэрин сөп. Ол ону үөрэтиэхпитин баҕара сылдьабын. Оттон ити билигин бука бары бэйэ-бэйэлэрин методикаларын кэпсээтилэр. Элбэх баҕайы, ону бары Анал үөрэхтээх специалистер. Эдэр састаап эбит Эдэр бу Егор Егорович биһиэхэ бастакы бэслиэнэ курска үөрэнэ сылдьан үлэҕэ киирбитэ, биһиэхэ үлэлии сылдьан магистратуратын бүтэрбитэ. Онон эбии үөрэнэр аҕай уонна ити саҥа методикатын үрдээн тула үөрэтэр бал. Биһиэхэ ити Ходунуктар. Ходунуктар бааллар. Дацыплаах иин оҕолорго били хаама хатыы сылдьа үөрэнэр оҕолору туруорабыт ол ходунуктарбытыгар уонна вертикализаторбытыгар. Например, илиитинээн иин били үчүгэйдик хамсанар хайыыр буолуон сөп былайы оҕо. Ол иһин илиитинээн көмөлөһүннэрэн хамсы барарыгар эмиэ ол вертикализатордары туһанабыт уонна туран эрэн эмиэ туох диэн баар хөпкө хаамарыгар били маннык хамсанар илиитинээн атаҕынаан биир миэстэҕэ туран эрэн ол оннук оборудование эмиэ баар онно эмиэ туруорааччыбыт ол тренажерный залбытыгар баар беговой дорожкалар бааллар онно иппотренажер диэн баар имитация лошади били ол оҕо бэйэтэ олорон эрэн равновесиетын тута үөрэнэригэр координациятын уонна сис быччыҥын хайыннарар туох велотренажер эмиэ баар ол велотренажерга эмиэ атах сайдар туох равновесиетын тутарга эмиэ били будущем хайын өттүгэр баран велосипедтэн үөрэниэн баҕарар буллаҕына принцибын өйдөөн уже түргэнник үөрэнэр түргэнник үөрэнэригэр көмөлөһөбүт. Биһи директорбыт Зинаида Семеновна эдэр специалистар үлэҕэ ыларыттан куттаммат уонна биһитинэн аһа элбэх хиринэн дойдунан ырытынарар, үөрэттэрэр. Дьиҥинэн реабилитация диэн оннук били медицина курдук урут уруккаттан баар система буолбатах буолаа дии. Ол иһин Биһиэхэ наһаа интэриэһинэй, үлэбит интэриэһинэй. Эбии психологка үөрэнним, дальше өссө үөрэнэр санаалаахпын. Онлайн уонна оттон бараан выпускаем бара сылдьаннар хайаан да үөрэнэн кэлэллэр уонна били туох олорбуппут дии оттон дистанционно онно олорон эрэммит оттон оҕолору үөрэтэ-үөрэтэ бэйэбит эмиэ аҥаар кырытыттан үөрэнэн иһэбит тоҕо диэтэххэ реабилитация оттон хайдан аҕай эрэр дии ин-ырааһынай метод бөҕөтө баар киһи эрэ ымсыырар киһи эрэ туһаныан үлэлиэн баҕарар Туона Зинаида Семеновна мин үлээбитим ыраатта отучча сыл буолла учууталым диэн этиэххэ сөп аан бастаан Нерюнгрига үлэлии кэлбиппэр Тон ону Зинаида Семеновна өссө туох директор буола диэки этэ дии специалист по фонетической ритмике үөрэтэр оҕолору истибэт оҕолору билин олох билбэт буолаам диэн бастаан үлэлии кэллэхпинэ истибэт оҕолор хаҥарыахтаахтар игин диэн хаҥарыахыллар уонна хаҥарыахтаахтар диэн өйдөөбөт этим мин кинилэри илиилэринэн эрэ кэпсэтэллэр дии саныыр этим арай Чуй медцентрга киирэн Семеновна көрдөрөн үөрэтэн бу оҕолор хаҥарыахтаахтар эттэринэн хааннарынан истэ үөрэниэхтээхтэр маннык арааһынай аппараттар бааллар игин диэн көрдөрөн, үөрэтэн, оттон онтон бэйэм интириэһиргээн, онтон 30 сылы быһа үлэлээн кэллэхпит. Дээх биһирэбит интириэһинэй. Конечно, бары оҕолору көрдөхтүм, ой, наһаа ыарахан оҕолор хайда тулуйаҕыт, хайда кинилэри кытта үлэлиигитий дииллэр. Но оҕолор буоллахтара дии, иһин бит төһө да кинилэр маны хааччахтаах да буолаллар, хас биирдии оҕо интэриэһинэй, кинилэр кытта үлэлиэххэ сөп, сайыннарыахха сөп, оттон уонна главный төрөппүт буоллаа дии. Естественно, эмиэ бэйэтэ төрөппүт буоларын быһыытынан элбэҕи кэпсиэн сөп төрөппүттэргэ. Бэйэтин оҕото успешно олоххо социализацияланан улахан киһи буолан үлэлии сылдьар. Хас биирдии оҕо холобура бу педагог туох ситиһиитэ буоллаҕа дии. Үлэһит холобура туох эрэ туу көрдөххө эбиллиини көрдөххүнэ туох эрэ аха олох уларыйбытын көрдөххүнэ төһөлөөх үөрүү буолуой? Биһи олорбут былаана кыра даҕаны успех оҥордохторуна, кура хаампат оҕо хаамтаҕына, тутурдаҕына, хаамтаҕына или олордоҕуна биһи, конечно, олус үөрэбит, потому что ол ынырык элбэх сыраттан, үлэттэн хас да специалист ол оҕоҕо хас да специалист үлэлиир биир эрэ буолбатах буолаа дии быраас, ЛФК, психолог, логопед бары холбоон үлэлэнэн олордоллор, туруораллар. Ол биһиэхэ оттон үөрүү буолааччы. Хотя оттон баар көрдөххө кыра курдук болу, ол гынан баран биһиэхэ оттон улахан ситиһии буолар. Ситиһии буолар да. Уон оттон билин оҕону үлэҕэ үөрэтиэхтээхтэр дии саныыбын, потому что аны доруобуйата хааччахтаах киһи олоххо таҕыстаҕына ким бир үлэһит үлэһит буолуохтаах буол бэйэтин көрүнэр. Куруутун ийэтэ аҕата аттыгар баар буолбат. Ол иһин буоллаҕына самый основной били отделениебыт средовой дии саныыбын. Потому что аны бу оҕо улахан киһи буоларыгар бэйэтин көрүнэн тумаҕыҥҥа да сылдьара, автобуска да айанныыра, муумакка булан дьиэтигэр да тиийэрэ ол улахан ситиһии дии саныыбын. Биһи отделениеҕа кэлэр оҕолор хороҕугар төрөппүттэр бэйэлэрэ билбэттэр оҕолоро хайдахтарын. Сатыыр эбит дии диэннэр соһуйан бараллар. Бэйэтэ иһит сууйуон сөптөөх эбит, бэйэтэ таҥаһын хомунуон сөп эбит. Кып-кыратык били кыргыттар хайаҕааннар үөрэтэн, ииннээн көрдөрөн эрэ биэрэллэр. Ону барытын наһаа үчүгэй хатыыр оҕолор эбит. Ону маамалар кэлэннэр инньэ дииллэр. Я даже и не знала, что он это умеет. Инник олох соһуйаннар бээлэрэ инньэ диэн бараллар. Уонна кэлэн бараннар оттон оҕо-оҕо курдуктар онно били хороҕор маршруттарыгар атын специалистка түбэһэн хаалаллар дии. Ону дьэ кэлэннэр хайыыллар аҕай. Тоҕо мин бу киһиэхэ барбаппын иккистээн иин диэн эп. Тоҕо миэхэ мин киниэхэ барыахмаар барбаппын мин олох бастаан сылдьыбыт киһитигэр бара сатыыр иһинниир. Онон специалистарга мен үчүгэй буолла тоҕо иэхэн тардыһара иин төрөппүттэр иин бу Егор Егорович баарын эппитигэр дылы миэхэ наһаа кэлиэхтэрин мааралла диэбиттэрэ дылылах тоҕо биир сабаанньаһанньабыт суоҕуй диэннэр опуская мыран хаалбыт дьоннор өйөн хайыыллар сүтэрэллэр хаһан Опускаҕа барда эҥин диэн миэхэ аахсыбыт Тыы хайда бу өссө ыалдьыбыт үһүҥүн диэн буолла. Онто хайдах ыныахпытый олох буоллаҕа дии. Онно биһи үлэбитигэр наар ол оҕолор кэлэллэр сүрбэ биир күҥҥэ сөп. Ол сүрбэ биир күн кэлэллэригэр наар били мероприятие интэриэбит социокультурнай. Оннук били наар били заезд эбэтэр ортото бүтүүтэ эгин хаан да оҕолорго били хоһоон ахтаран, ырыаллатаан игин били биһи үлэбит результатын били төрөптөрө көрдөрөбүт. Наар оннук туох мероприятиялары иннери сүбэт тэрийэн ыытабыт. Мероприятиялары, саҥа дьыллары, праздниктары игин ыытаммыт сүбэтик били үлэлии хамныы сылдьабыт. Эргэхситэн, сүргэлэрин көтөҕөн. Мин оҕо ситиһиитэ онно тахсан кэлэр. Кини оҕо сыанаа тахсан хоһоон аахтаҕына, ол иһин олох төрөппүттэн наһаа үөрэллэр онтон. Оҕолоро сыанаҕа тахсан хоһоон ааҕара, үҥкүлүүрэ, күрэхтэһиигэ кыттара. Биһи манна комплекснай диэммит биһиэнэ манна көстөн тахсар бу социокультурнай мероприятие тэрийэрбитигэр. Отделениелар бары. Логопедтар хоһоон үөрэттэрэллэр, бу ФК инструктордар күрэхтэһиигэ кытыннараллар. Бу социальное психолого-педагогическое отделение уопсайынан хоһоон да үөрэтэр, уонна психологтар настройкалыыллар сыанаа тахсарыгар. Сөп. Ол иһин буолан, ол онно эрэ комплекснай реабилитация түмүгэ курдук онно көстөн кэлэр. Оҕо наһаа үчүгэй бэйэтэ тахсан кыттара, күрэхтэһэрэ, төрөппүккэ ол бэйэтигэр олох бэйэт уланнык улахан достижение буолар. Оҕоҕо төһөлөөх үөрүү буолуой? Оҕоҕо бэйэтигэр я смог дииллэр онтукайдарын уонна бэйэлэрэ. Мин маны кыайдым. Мин маны кыайдым дииллэр, мин таҕыстым, мин эттим. Уонна төрөппүт эмиэ астынар, били оҕотун онну-маны кытыннарыан баҕарар, көрүөн баҕарар. Кини атын оҕолорун бэйэтинэн оҕотун көрөн булаа дии. Ону эбиитин сертификат игин ыллаҕына олох астынан, үөрэн-көтөн аҕай бараллар. Уонна биһиэхэ төрөппүттэр общежитиебытыгар олороллор үбэ биир хонугу быһа. Ол онно олорон эрэннэр билин дьарыкка сылдьар буолан арыстаналлар аҕай, онтон бүтэн баралларыгар ол мероприятие кыттан, киэһэ аайы мастер-класс ыыталлар, били төрөппүттэргэ кэлэннэр иҥырааһынай оҕуруолууллар, ону маны кумааҕынан арааһынай оҥоһуктары оҥороллор, психологический трениннэр буолаллар, чэ ол курдук мустан уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэр буолахтар дьэ хаамый главное оттон. Оннук буолла уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта билиилэрин, опыттарын Да, ким ханна сылдьыбытын, тугу көрбүтүн оннук бэйэ-бэйэлэрин кытта үллэстиһэллэр. Онно конечно төрөппүт мин оҕом маны хатаата, эн оҕон ини хатаата диэн оттон шуйба. Оннук. Бэйэ-бэйэлэрин стимуллуур буолахтар. Аха, уонна биир хайысхабытын кэпсээбэккэ олорор эбиппит. Биһиэхэ бу ыйы олунньутуттан ыла байыаннай анал дьайыы дьиэ кэргэттэрэ оҕолоро ийэлэрин эбэтэр эбэлэрин кытта кэлэннэр реабилитацияланан бараллар. Манна чисто психологическая реабилитация буолар буоллаҕа дии. Аха, уонна үксүн, конечно, маамалары кытта специальный психолог үлэлиир. Инньэ гынан кэлэннэр үрдээҕин махтанан сэргэхсийдибит диэн бараллар. Оҕолор буоллаҕына миэттэн оҕолору кытта тэҥҥэ сылдьан ити этэр мероприятиеларга барыларыгар кытталлар. Ону туһунан кинилэри кытта эмиэ педагогтар, психологтар дьарыктаналлар. Ол иһин билигин бу уже биһантан тахса киһи кэлэн барда. Кэлэр бу сыҥаттан ыла хасын хас киһи кэлиэхтээх этэй? Сүрбэ үс киһи кэлиэхтээх. Алта ыал. Алта маама уонна хаста олордоох. Уонна 13 оҕо кэлэр. Аха, Зина Семеновна, эһиэхэ биллэн турар олох ураты эйгэ буолу киҥҥитигэр. Биһиэхэ дьиҥнээх олох, олоххо таххан бараннар кинилэр бу манна бэлэмнээх тахсыахтаах буоллахтара. Бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, бэйэ-бэйэҕэ сылаас сыһыан, кыра даҕаны холобура стииттэн үөрэн, көтөн, туох ол курдук хайдара сылаас эйгэрэ буоллаҕына кырдьык бу киһи үлэлиирэ буолуо. Уонна этэргэ дылы бу доруобуйаларын хааччахтаах оҕолор оҕолор кытта үлэлиир бэйэҕит эппиккэ курдук наһаа чэпчэки буолбатах буоллаҕа дии. Онно олох хайаан даҕаны бу бэйэ-бэйэни өйдөһүү, бэйэ-бэйэни өйөһүү, уонна көмөлөсүү. Оннук оттон тус-туһунан кыайан барбат буолла, ол иһин комплекс буолар. Бу кини саҕалаабытын манна кэлэн бүтэрэн Дополнение. уонна билэҕин уже программа оҥороргор программаны эмиэ оннук курдук оҥоһуллар буоллаа дии. Манна баран бу туоҕун физически хайаан баран онно психологически хөп түбэһиннэрэр Егор Егорович кэпсээбитин курдук эмиэ комплексно били нейропсихологията онно тэбис-тэҥэ сайдыан наада. Чэ итини барытын холбоотоххуна иһин туох результат тахсар. Ону наар этэбин эһиги выгорание буолуохтааххыт ити оҕоҕун көрөн үөрдэххинэ уже үчүгэй буолар диэн. Конечно ыарахан нардаах буоллааччы ханна баҕарар. Онуттан киһи бэйэтэ интириэһиргээн, үөрэ-көтө үлэтигэр сыһыаннастаҕына уонна бу үлэҕэр ситиһиигиттэн үөрэр буоллаххына үөрэ-көтө үлэлиигин. Мин бэйэм отделениебын ото кыратык сырдатан эттэххэ, биһиги оттумия бу туоҕунан сайдыы чэрчитинэн баран иһэбит. Ирдэбил быһыытынан билигин биһиги үс бырааспыт физическая реабилитационная медицина диэн үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Ити сылы быһа үөрэнэр переподготовка, профессиональная переподготовка диэн буолар. Биһиги это отделениебыт үрдүн түөрт үлэһиттээхпит, сэттэ быраас уонна сүүрбэкки орто медицинскэй персонал, сэттэ ЛФК инструктордаахпыт, уонна алта алын медицинскэй персонал баар. Атын даҕаны центрдарга курдук биһиги физиотерапевтическай аппараттарбыт барыта эппиэттэһэр дии саныыбын. Уонна уратыбыт диэн транскраниальная магнитная терапия диэн оҥоһуллар аппарат баар. Аата МакПро диэн. Ол былаана олох саҥа аппарат. Ити оҕону бэйэтин магнитнай волнатынан дьайан, оҕо мэйиитигэр дьайан, бу центрдарын, араас центрдарын стимуляциялаан оҕону түргэнник саҥардарга диэн аналлаах аппарат. Ону бу инникитин биһиги совместные занятиялары ыытыах ыытаар оттон кэпсэтэбит, логопедтары кытары непосредственно сразу процедура кэнниттэн бу тылы сайыннарар логопед сразу дьарыктанан киирэн барыаҕын сөп курдук. Сөп. Аха. Июньтан онтукайбытын активно үлэлэтиэхтээхпит. Эбии үөрэх ылыахтаах бырааспыт, тренажердарбыт, инструменнарбыт барыта тубу баара оҕо биэс эрэ сыл буоллубут дии. Саҥалар бары үлэлииллэр. Арыый атына диэн биһиэхэ холобура социально-медицинскэй буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги эмтээбэппит. Ону наһаа соһуйаллар. Эмиэ эмтэнэ кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар. Таблетка биэрбэппит, уколлаабаппыт, капельницалаабаппыт, уонна операцияны оҥорбоппут. Быраастаргыт тугу гыналлар диэн буолар буоллаа дии. Көрөн баран назначение хоруйан баран бүппэттэр. Онон хас биирдии быраас бэйэтэ туһунан процедуралары ыытар. Врачебный процедуралар диэн бааллар, ону бутун ыарахан нарушениелаах оҕолорго сөп түбэһиннэрэн, онно наадалаах со или ити олоннук совершенный аппараттарга меми быраастар үлэлиир буоллахтар. Холобура 10 мүнүүтэ аппараакка олорор, онтон 10 мүнүүтэ логопеды кытта дьарыктанар. Итинник хас даҕаны туохтаах сеанстаах буолаллар. Онтон аппарааппыт алдьана сылдьыбыта. Онно бу соторутааҕыта ол запчааһын олоротон оҥорон ыыппыттара. Ол иһин дьэ билигин эмиэ саҥаттан. Онтон ханнык баҕарар живой коллективка курдук дьоннор кэлэллэр, бараллар, уларыйаллар. Ол иһин онтон үөрэнэн баран уларыйан хаалбыт буоллахтарына эмиэ хаҥаттан үөрэтиэххэ дьоннору. Специально дьэ ол туох физическэй медицинскэй реабилитацияҕа үөрэннэхпитинэ эмиэ саҥа көрүҥнэри киллэрэммит сайыннарыахпыт буоллаҕа дии. Онтон ол комплексе дьэ бу барыта бэйэ-бэйэлэрин ситиһиннэрэн биэрэн, бэйэ-бэйэлэрин тупсаран биэрэн, бу оҕо туһугар тэҥҥэ үөрэнэн үлэлиир буоллахпыт дии. Зинаида Семеновна, ити эн эттиҥ дии бу. Эмтэтэ олорун аҕалыахтарын баҕаралар диэн дии. Ону эһи хайдах холобура итиннэ опциянан хайдах ылаҕытый? Туох ханнык параметрынан дуу оҕону ыларгытыгар? Маҕан бу передача иннигэр эппитин дии инбэлиит оҕолор элбээтилэр диэн. Ити статистика, ити дьиҥнээх инвалидностаах оҕолор геннэрэ. Билигин 6800 чеке оҕо инвалидностаах. Ол оҕолор биһи холобура сылга 2 тыһыынчаттан тахса оҕону ылар буоллахпытына бары успейдаан кэлбэт буоллахтара дии. Ол быыһыгар буоллаҕына маннык бэрээдэк баар. Кинилэр олорор сирдэринэн социальнай харалта туоҕар управлениетыгар очеркка тураллар. Уонна ол уочараттарынан биһиэхэ реабилитацияҕа кэлэллэр. Биһиэхэ быһа маннык сүүрэн кэлбэккин. Ону таһынан обязательнай медицинскэй страхованиенан эмиэ сылга биһиги 500 оҕону ыламмыт медицинскэй услугалары көрөбүт. Онно буоллаҕына бэйэлэрин участковай педиатрдарыгар эбэтэр неврологтарыгар барыахтарын сөп. Холобура, үлэҕэ ыларгытыгар араас үөрэхтээх дьон кэлбиттэрэ буолуо дии. Бу билигин бу 5 сыл диэн бука бары бу үөрэн аҕай олоробут. Аны 5 сылбытыгар аан бастаан Акулина Еремеевналыын иин бу Елизавета Юрьевна аан бастакынан кэлбитэ. Ону дьэ дьоннору ылыахха диэн буолар. Ону биһиэхэ специальнай үөрэхтээх киһи кэлбэт. Бу реабилитационнай учреждениены тэрийэргэ билигин саҥардыы үөскээн эрэр диибин дии. Ол ону тэрийэргэ дьэ кырдьык ис-иһиттэн били эн эппитин курдук бэйэ-бэйэҕин поддержкалаһан, ситиһэн, ситимнэһэн тугу эрэ саҥаны айыахха наада курдук этэ урут. Билигин да оттон билигин анал үөрэхтэр бааллар ити эппит методикаларбытыгар барытыгар анал үөрэнэбит. Ити ордук бу Эрдэтээҥи көмөҕө сыалай институт баар Санкт-Петербурга олору кытта бу дьоннор үрдээҕин тэҥэ сылдьан үлэлииллэр. Онтон үлэһиттэри ыларга быраас, конечно, быраас буолуохтаах. Уонна дефектологтар диэннэр логопедтар, дефектологтар уонна психологтар. Онтуктарбыт буоллаҕына логопедтарбыт холобура бу саҥаны көннөрөн, туруоран биэрэн хайааһын буоллаҕына биһи эмиэ кыра тыннаахпыт. Кинини общайся гынарга коммуникация, кэпсэтэргэ үөрэтиэххэ наада. Киһини кытта бу обществоҕа сылдьарга. Ол иһин эмиэ кыра тыннаах курдук буолан тахсар. Ол иһэр ити Акулина Ремьевналаах бэйэлэрэ туохтарын туохта методикаларын арааһа буланнар хайдах кэпсэтэргэ ол тылынан эрэ кэпсэтэргэ буолбатах атын илиинэн атаҕынан жестынан кэпсэтэргэ эмиэ кытта үөрэтиэххэ сөп. Манна эмиэ бу туохтар тугу бүтэрбиккитчи маннааҕыны Мин аһаа маннааҕы СУФУ адаптивная физическая культура. Ону бүтэрбит оҕолор кэлэллэр үксэ. Эһиги өссө инбэлииттэргэ үлэлээбиккит да? Үлэлээн. Кинилэр үлэлээбит. Үөрэнэ сылдьаммыт эмиэ ник коррекционнай школаларга практика барар этибит, иҥнэн аас күрэхтэһиилэри ыытааччыбыт судействоҕа. Онтон онно эмиэ Сыһыаммыт оннук биһиэхэ искабыт. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕолорун буоллаҕына уже биһиги возрастпытын ааһан бараннар тиийбит уже туох эрэ дьарыктаах оҕолор сылдьар буоллахтара дии. Ол иһин эмиэ саҥаттан барытын көрөн үөрэтэн чочуллан чочуллар буоллахтара дии манна кэлэннэр. Онтон үксүлэрэ буоллаҕына көннөрү физическэй үөрэхтээх специалистэр кэлбиттэрэ. Быраастар эмиэ ол били эппитим курдук төһөнөн дьэ бу эмтииргэ үөрэнэн-үөрэнэн кэлэн баран эмиэ үрдээҕин хороҕор сложнай буолар быһалаах тахсан диэм дьэ тутан-хабан үлэлиэм этэ диэтэххэ. Егор Егорович ол эппитим курдук эмиэ итинник студеннар хастааны кэлбиккитти Оксаналаах бааллар этэ батта. Аттан бу дьоннор сабыс-саҥа үлэлии илик буоланнар үрдээҕин ис-иһиттэн киирэн туохтууллар үөрэннилэр. Онно киирэн баран эппиттэрин курдук бука бары уонтан тахса 15 тииҥин курстары бардылар. Инньэ гынан бүгүн оттон коллективпыт сүрдээҕин сайынна диэн уонна бүгүн кэлэр дьоннор уже центр туһунан истэн, көрөн, билэн кэлэр буоллахтара. Уонна оттон манна арааһа хаама-хаамайдар кэлбит буолуохтаахтар дии этэргэ дылы. Талыллан талыллан. Бастакылар диэн. Били 5 сылбыт буолбутун быһыытынан. Бастакы хараҥаччылар диэн. Бастакылар аха. Ону биһиги Бакулина Ременоваларын олорон эрэ дьэ барыларын кэпсэт да кэпсэт хайа да хайа. Семеновна собеседование ыытар. Мин былаана собеседование барбыт киһи долгуйабын эдэр оҕолор булахтара дии. Хатан эппиттээбэтэхпин ыгыллан аҕай биэрэр этим. Олорон эрэ мин маннык атын. Хайыах көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Экзамен тутар курдук наамбатта диир. Онтон хайдах билиэхпин мин кинилэр билиилэрин дии. Аҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор дьиибин аны хайдара долгуйар аҕай этим кэрэллэригэр. Уонна вообще центрбыт аһалалларыгар оборудование хаами хайдара үчүгэйдик саныырым оборудование кэлэр. Блин, мечтам барыта кэлэр курдук. Ну маны хакастыыбыт, Ону күүтэбит, отукабыт кэлэр. Ол кэлэн хаҕана аҕыйах булахпыт дии. Дьэ барыларын барытын соһон, киллэрэн, туох баар дьааһыга арыйан, стукатын ааҕан, манна ууран көрөбүт, онно ууран көрөбүт, ытым мечтайдыыт, манна туруоруох этэ, инньэ туруоруот үчүгэй баай курдук. Тоҕо саамай үчүгэй буоллаҕына биһиги центрбытын кэлэр көлүөнэ фондата туттардаҕа дии. Поколений. Инньэ гынан кинилэр туттарбыт буолан били мин министерствоҕа оччолорго үлэлии сылдьан курируйдуур этим. Ол иһин биһиэхэ бэйэбитигэр биэрбиттэрэ. Оборудованиены бэйэҕит туохтаан заказтан оҥорун диэн. Ол иһин биһиги онно түүннэри олорон эрэммит үс ыйы быһа бэйэбит талан ыллахпыт дии. Аха, онтон уопсайынан буоллаҕына сметаҕа көрдөххө арааһынай клиническай лаборатория, рентген кабинет дьоннор реабилитация диэни билбэт буоллахтара дии. Онтукпутун көмүскүү барабыт комиссияҕа. Оны этилэр оонньуур бөҕөтүн суруйбуккуппутта эһи тугуй бу реабилитациялаамаары гынаҕыт дуо диэн. Реабилитация диэн тугуй кинилэр ол эпэрээссийэ эҥин оҥоруохтарын баҕараллар. Уох оҕону кытта реабилитациялыыр хаамай улахан оборудование барыта игровой буолар буоллаҕа дии. Оҕо оонньуу сылдьан эрэ олоххо үөрэнэн бу хайдах олоруохтааҕын билэр. Ону дьэ ол хакаастаан хакаастаан баран ылбыппыт. Конечно, ыла-ыла үөр да үөр. Билигин коллегаларбыт ити атын субъектартан онтон-мантан кэллэхтэринэ үрдээҕин астыналлар. Уу, наһаа да үчүгэй оборудованиелаах эбиккит диэннэр. Онтон ити медицинскэй өттүгэр, конечно, физиокабинеппыт хас туохтааҕый барыта эмиэ реабилитацияҕа аналлаах оборудование бөҕөтө баар биһантан тахса арааһынай аппараттар бааллар ол магнитотерапия аха парафин баар парафин кухня диэммитинэн эмиэ наһаа киэҥ туттабыт биһиэхэ наһаамай улахан парафины оҥорор туохтаахпыт аппараттаахпыт онно фанга парафин диэн бэйэтэ эмиэ минераллардаах оттордоох парафин ити сүһүөхтэр эҥин ыалдьар оҕолорго үрдээҕин көмөлөһөр Сөп, дьэ бу 5 сыл кэнниттэн эһиги индики былааҥҥыт. Оттон былааммыт били нуччалыы эттэххэ громадье диэбит курдук туох да буолунай буоллаҕа дии. Билигин дьэ бу биһиги, конечно, кылгас соҕус кэмҥэ гынан баран сүрдээҕин бука бары үөрэнэн маннык фундаменнанан базаланнахпыт дии. Бу манна олоҕуран дьэ үчүгэйдик өссө хайдыахпыт. Оҕолорго туһалаах буолуон наада. Уонна оҕо реабилитацияларын бу эрдэттэн саҕалаан уонна элбэх оҕону бу олоххо адаптациялаан таһаардахпытына биһиги сыалбытын ситистибит ситиһэбит диэхпит этэ. Ону хомойуох иһин оттон бу учуонайдар этэллэринэн экология буорту буолан уопсайынан киһи кэпсэтэр хайыыр эйгэтэ эмиэ уларыйан Ол иһин маннык сайдарга, кэпсэтэргэ, алтыһарга хааччахтаах оҕо наһаа элбээтэ. Ол быыһыгар бу гаджеттары эмиэ мин этиэхпин баҕарабын. Ону өссө төрөппүттэр истэр буоллахтарына, онно анаан этиэм этэ. Оҕону кытта, саҥа төрөөтүн кытта кэпсэтиэххэ наада. Туох быһыытынан көрдөхпүтүнэ, оҕо икки ыйыгар хараҕа хайдыыр зрениета восстановись буолан көрөр буолар, барытын бастаан барытын кини үчүгэйдик көрбөт ээ. Аны биһи өйдөөбөппүт бэйэбит. Истэрэ эмиэ истэрэ эмиэ хайаабат четко истибэт. Икки ыйыттан ыла оҕо дьэ бу үчүгэйдик көрөр, үчүгэйдик истэр. Били икки ыйыгар оҕон дьэ бастаан мичээрдиир дии, бастаан мааматын сирэйин дьэ көрөр буолар. Ол кэмҥэ кини бу наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө кэпсэтэр дьоннор сирэйдэрин көрүөхтээх. Билиҥҥи оҕо тугу көрөрүй? Билиҥҥи оҕо папа бу диэки хайыһар, мама бу диэки хайыһар уонна маннык Кини бу төлөпүөнүн тутан бараннар олороллор уонна тугу да саҥарбаттар. Онно хаһан саҥара үөрэниэхтэрэй? Онтон түөттэрин, биэстэрин туолаларын хаҕана биһиэхэ кэлэллэр, буга хаҥарбат дииллэр. Хороҕор буоллаҕына, мин оҕом английскайдыыр хаҥарар диэн. Ол ханнык эрэ манна наһаа элбэх оонньууттан ыстыбыт аҕыйах терминнэрин аҥаран баран бүтэхтиир буоллаҕа. Аха, ол иһин буоллаҕына оҕону наһаа үчүгдүк таптаан, эрдэттэн кэпсэтэн, уонна кинини киһи быһыытынан өйдөөн, кини туохха баҕарарын сайыннаран иһиэххэ наада. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүн биһиги Дьокуускай куоракка баар доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэрин кытта билистибит, кинилэр кэпсээннэрин иһиттибит. Чахчы даҕаны бу үлэ чэпчэки да буолбатар, манна хаамай главное эн баҕалаах уонна туох эрэ стилээх буоллаххына, ол эйигин кынаттыыр, үөрдэр диэн эттилэр кинилэр. Онон дьэ кинилэргэ үлэлэригэр стилэри баҕарыхайын халгыы өссө элбэх сыл стилээхтик үлэлээтилэр. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри.